Bonjour les élèves et bonjour tout le monde. E la, mo pe adres mwa non selman a bann zelev ki pe swiv bann leson delektroteknik, o piblik ki pe swiv bann leson delektroteknik, me mo pe adres mwa osi a bann zelev de bann kolez konvansionel. Ok? Dan enn sertenn grad selman, taler mo pou explik zot ki grad zelev mo pe adres mwa. Ok? E mo prezant mwa dabor, e mo enn profeser anplwaye par la Mauritius Institute of Training and Development, la MITD, e mo poste o lise politeknik e mo ansegn lelektroteknik a enn nivo de teknisien. Si nou tradir sa an angle, se Electrical and Electronic Engineering at Technician Level. Ok? E depi le 31 desam 2021, savedir preske 3 mwa, preske 3 mwa, e di o Covid, di a bann lekol pe ferme parski ti ena lapandemi, e le gouvernman inn desid pou ferm bann lekol pou enn sertenn tan, e bann zelev inn mank boukou de leson, e mo'nn desid pou fer enn chaîne YouTube pou montre lelektroteknik, bann size ki mo fer. E mo al ver mo chaîne YouTube enn kou, mo partaz mo lekran, mo explik zot ki ena ladan. Vwala. E mo chaîne YouTube s'appelle 1000 délices d'électrotechnique. 1000 délices d'électrotechnique. E ladan, mo ena bann size, par exanp, travo pratik T2, schéma T2, schéma T3, travo pratik T3. E li pou ogmante bann playlist la. Se bann size ki mo ansegne. E ladan, par exanp, nou ena sis video, 21 video, 26 video, 17 video. E sa, se enn video, enn playlist ke bann zelev, sertenn bann zelev liniversite ti demande, e mo ti fer bann video la, bann leson la pou zot. Bon, mo retourn ver lekran. E le problem, se ke parfwa, mo bizin fer referans a bann leson de matematik. E mo pena referans an kreol. E mwa, mo explik an kreol parski la langue de ma pensée, c'est le créole, et la langue de la plupart des élèves de l'île Maurice et de Rodrigues, c'est le créole. E mwa, mo trouve, mo lopinion, hein, li personel pou mwa, mo trouve ke kan mo explik enn zelev dan so lang maternel, li konpran li doubleman mie ki mo pou explik li an angle ou an franse. Bon, ena bann zelev ki konpran angle, franse mie ke le kreol, existe sa osi. Me laplipar bann zelev de Maurice e de Rodrigues, zot konpran bann size la an kreol mie. Savedir, sa rant dan zot latet, sa rant dan zot sistem fasilman. Ok? E le problem, se ke mo pena enn referans. Mo pa kapav dir, be, al ver tel leson, tel video, e de tel chaîne, pou sa leson la, pou sa leson matematik la. E lerla, mo'nn desid pou fer bann leson de matematik pou lezelev di lise. Anfin, pou mo bann zelev, pou mo fer referans. Ok? Me anmemtan, la, mo dir, be, ki leson, ki program mo pou fer? E mo'nn reflesi, mo'nn trouve ke meyer program ki existe, ki selon mwa existe pou sa bann zelev la, se le program, le syllabus de Cambridge, 4037, le syllabus d'Additional Mathematics. Ok? E se lakoz de sa, mo pe lans enn playlist d'additional mathematics an kreol, syllabus 4037. E la, mo partaz enn kou mo lekran ankor enn kou. E vwala. Sa se le syllabus de Cambridge. E syllabus de Cambridge, bon, ena 14 sapit, 14 tem dedan, e mo pa pou fer li dan sa lord la, ok? Parski, personelman, mo trouve ki dan sa lord la, li difisil pou enn zelev konpran. Par exanp, mwa, mo pou koumans mo leson par simultaneous equation, lezekwasion similtane. Ok? Mo pa pou kapav koumans mo leson par fonksion, parski tou sinpleman, fer koumadir, mo ena enn fonksion quadratic function, me mo ti bizin fer sa avan, apre mo fer functions. Ok? E lerla li vinn difisil, savedir, mwa, mo pou koumans mo leson dapre, mo pou swiv bann leson la dan lord ki mo liv, mo ena enn liv la. Mo stop sa share la. Vwala. Mo ena enn liv ke mwa, mo ti pe servi alepok, kan mo ti etidian. Biensir, sa se enn nouvo edision. E Additional Mathematics par Ho Sutong and Korenjak Yong. Korenjak Yong. Ok? E zot pa neseser se liv la, hein? Zot pa neseser se liv la. Mwa, mo pou swiv lord ki bann size la ete ladan. Sa enn zafer. Deziem zafer, e mo bizin fer zot konpran ke le matematik, l'additional mathematics, se matematik mem sa. Le matematik, se pa enn spor de spektater, sa, hein. E zot bizin konpran matematik. E ki apel konpran matematik? Konpran matematik, savedir rezoud lezekwasion, rezoud le problem de matematik. Ok? Le sel problem avek mwa, se ke mo lekritir inpe, pa inpe, boukou pa bon. Mo lekritir nil, e mo donn zot enn exanp. E kot sa ete la? Sey get enn kou, vwala. Mwa lor la. Non, atann, atann. Mo share mo lekran dabor. Mo donn zot enn exanp. E vwala, sa se enn exanp mo lekritir. E bon, se enn mo kapav fer mie. E par exanp, si mo dir, bon, mo ekrir enn kou, "Mathematics is not a spectator sport." Bon, zot pou kapav swiv mwa, zot pou kapav swiv bann lekritir la, si zot ekout mwa anmemtan. Ok? Me si apre zot get li, petet zot pa pou kapav konpran li, parski mo lekritir mem ki koumsa, li difisil pou konpran. Korek? E ki mo ti dir, to understand mathematics, one must solve mathematical problems. Ok. Sa se mo lekritir. E li koumsa, mo pa kapav fer mie. Ok? E sa gadget ki mo ena pou ekrir la osi, li pa permet mwa fer mie. Ok? E zot bizin bear with me, bear with me, sa zafer la. E bon, mo stop the share. E deziem zafer, mo pou dir zot ke pou rezoud le kestion d'additional maths ou de matematik, ena de zafer inportan, de zafer. Lateori, lateori tre inportan. Kan ou konpran lateori, personn pa pou kapav tir sa ar zot. E dezieman, se understanding of the problem. Savedir, ou bizin konpran le problem. Ok? E si ou konn sa de zafer la, 90 % de larepons, ou fini gagne. Ok? Me si ou pa konn lateori, oubien si ou konn lateori, ou pa konpran le problem la, be, li tre difisil. Sa, enn zafer mo pou dir zot. Deziem zafer, e souvan dan bann kestion matematik, additional maths, e li demann ou enn common sense. E enn common sense, dimoun krwar ke nou ne ek common sense. Non, li pa koumsa. Li pa koumsa. Enn common sense, se enn skills. Enn skill, ha, e li, kouma dir, shooting of basketball. Ok? Ou pratike, ou get Michael Jordan shoute, ou fer parey, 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 ziska ou resi ariv so nivo. Bon, Michael Jordan, se enn lot nivo, me ou pou ariv enn nivo tre o si ou fer li toulezour, ok? Par repetision, ok? Common sense osi, se enn skill ki ou devlope sa. E kouma ou devlop sa? Ou devlop sa par get bann dimoun ki, obzerv bann dimoun ki ena common sense, obzerv bann dimoun rezoud bann problem matematik. E se sa lobzektif de sa chaîne YouTube la, montre zot kouma rezoud bann problem matematik, montre zot lateori, e sa enn zafer. E mo ena enn lot zafer, e nou bizin, anfin, antan ke profeser, antan ke profeser, mo pa pou kapav spoon feed zot. Mo bizin donn zot enn sertenn kantite teori, epi mo bizin les zot devlop zot par zot mem. Si mo tro spoon feed zot, be zot pa pou devlop zot common sense. Ok? E sa, se enn lot zafer. E mo bann leson, li kapav de 10 minit e li kapav al ziska 30 minit, mem 40 minit. Me mo pou fer li pli kourt ki posib e mo fer li ar bann miltip video e mo share mo lekran, enn kou mo share mo lekran, savedir, mo al lor mo board enn kou, e savedir mo pou ena enn playlist, playlist, alon dir mo pou apel li Add Maths an kreol. Mo pou apel li koumsa. E lerla, li pou divize an bann sapit. Par exanp, functions, video 1, e la mo pou donn tit de la leson, function, video 2, tit de la leson, et cetera. E demin, mo pou ena, si ena pou azoute, mo pou azout li la. Ok? E si mo ena pou fer enn lot sapit, mo pou dir, bon, quadratic equation, quadratic equation, video 1, sa, oubien lesson 1, e tel, tel objektif. Ok? E mo aret le partaz. E vwala, e mo espere zot pou swiv mwa. E mo pou konsey zot, subscribe to my channel. Subscribe to my channel, kifer? Parski kan mo koumans fer video, mo pou fer video siksesivman, preske toulezour, preske toulezour, pou tou lezelev de grad, mo bliye ki grad sa, bon, grad 10 e grad 11, ok, pou l'additional mathematics. E zot subscribe to my channel e zot al ver le playlist Add Maths an kreol. E bann lezot playlist la osi, zot pou trouve ki mo pou poste bann video. Bon, zot kapav zet enn koudey laba, parski anmemtan, zot konpran inpe ki nou fer o lise politeknik. E zot konpran ki o lise politeknik, bon, nou ena enn alternative route to pou al liniversite. Ok? E zot fouine, zot al gete ki nou fer, e nou pa fer bann zafer si fasil ki bann dimoun panse andeor. Li ase avanse le kour dan le lise. E vwala, mo pou aret lavideo, mo pou aret lavideo la. E mo espere mo retrouv zot pou la premie leson demin. E demin, se samdi le 12 mars. Samdi le 12 mars 2022, e mo pou koumans avek le sapit de functions. Functions. Ok? Mo dir zot au revoir et à notre prochaine vidéo.